Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão. Han vencido al Epsilon. Efectivo. Xavier, Sí, padre. ya es hora de acabar. Muy bien. Cogeré al Génesis y va... Ponemos rumbo a la región de Fukuoka. Allí está el cuaderno oculto de mi abuelo. Vamos a aprender esas ultra super técnicas. En el próximo episodio, el cuaderno oculto. Xavier, ¿por qué? Episodio 7. El cuaderno oculto.
Super!